Et ass nees Schueberfouerzäit. Viru kuerzem hunn déi Responsabel vun der Gemeng der Press Detailer heizou virgedro. Hei e puer Auszich. Mir sinn hei de Moien zesumme fir déi Schueberfouer unzekënnegen. Et ass déi 671. Editioun. An anere Wieder, déi Schueberfouer, dat ass eng vun deenen eelste Foueren, Amusementsfoiren, déi et an Europa gëtt an déi am Verlaf vun de Joerhonnerten natierlech ganz staark changéiert huet. Dat war jo um Ufank éischter eng Aart Joermoart, dat ass dunn duerno dat Spillen an dat sech amuséieren an dat eppes e gudde Maufel z'iessen an e gudde Pättchen ze drénken, dat ass am Verlaf vun de Joren derbäi komm. Mee mir sinn awer ganz frou, datt d'Schueberfouer awer zum Beispill laanscht d'Schefferallee nach iergendwéi och eppes vun deem Moart behalen huet, deen et an der Zäit war a mat deem déi ganz Affär ugefaangen huet. Den Santé wäert am Asaz si fir derfir ze suergen, datt och dee Maufel, dee mer iessen an dee Pättchen, dee mer drénken, datt deen aus guddem Haus kënnt an och gutt esou traitéiert ass, datt mer net herno Problemer mat der Verdauung hunn. Wann een der awer huet, kann et nëmme bal sinn, well een däers ze vill genoss huet, an dat solle mer jo och iergendwéi, dat solle mer jo och iergendwéi evitéieren. Jo, et ass nees esou wäit, wéi de Buergermeeschter et sot, fir d'671. Kéier ass dat gréissten Evenement, wat mer net nëmmen hei an der Stad hunn, mee wat mer am Land hunn, wat an zwee Deeg wäert ofgoen. Et ass gesuergt fir sech ze freeën, et ass gesuergt fir z'iessen an ze drénken, ze freeën, mee all Joers, et ass engersäits ëmmer dat nämmlecht, mee et ass awer och all Joers eppes Neits. Ech soen der nëmmen zwou, dräi, et ass eng Riseschaukel do, awer wierklech eng Riseschaukel, dofir heescht och XXL. Ech hu bis elo ëmmer all Spiller gutt verdroen, mee d'Schaukelen, déi hunn et an sech. Dofir avis aux amateurs, also ech mengen ech ginn net drop. Dann hu mer awer och nach eng aner Zort Schaukel, an dat ass eis ekologesch Schaukel. Firwat? Mee well et eng Schaukel ass, déi mat de Muskelen, mat sengen eegene Muskelen muss ugedriwwe ginn. Dat heescht, jiddweree sëtzt sech an déi Schaukel, déi zou ass, an e muss selwer derfir suergen, datt e ronderëm geet. Jee, alles an dem Trend vun haut. Kucke mer mol, wéi e grousse Succès déi wäert hunn. An dann nach déi lescht, et ass och eng nei Achterbunn. D'Achterbunne si mer gewinnt, mee et ass dëst Joer eng nei. Dat fir nëmme elo 3 vun deenen Neiegkeeten ze nennen. Et ass also gesuergt fir sech ze fir ze feieren, fir op d'Spiller ze goen, fir z'iessen an ze drénken, mee, an domat halen ech op, et ass och gesuergt awer fir dee kulturellen Aspect ze beliichten. Mir feieren dëst Joer e klengen, e klenge ronne Gebuertsdag. Et ass elo 5 Joer hier, datt de Crazy Cinema d'Opoart hei op dem Schueberfouer ass, a mir wäert iech soen, wat mer nach hunn. An erlaabt mir nach ze ënnersträichen, datt ech dëst Joer ganz frou sënn an houfreg Iech kënnen eng déi also den d'Affiche virzestellen, déi d'lescht Joer an deem Concours, dee mer gemaacht hunn, den zweete Präis kritt hat. D'lescht Joer hate mer den éischte Präis als Affiche, dëst Joer hu mer den zweete Präis, deen ass gemaach gi vun dem Anne Mélan. A firwat hat si den zweete Präis kritt? Mee well se d'lescht Joer am Fong d'Schrëft vun dem Datum, déi war e bëssen ze vill ondäitlech. Dat huet se dëst Joer korrigéiert an dofir kënne mer Iech déi do haut presentéieren. Ech mengen, se gëtt ganz gutt dee Charakter erëm, dee mer op der Schueberfouer erëmfannen. An sollte sech freeën, dat Freedegt an. Dat ass war zwar elo net gewollt, mee dat trëfft sech awer gutt, et ass och eng Schaukel. Dofir, mir bleiwen also am Thema vun der Schaukel an ech wënschen, datt, wéi gesot, déi 671. Schueberfouer eeben och eng gëtt, wou vill Leit sech kënnen freeën a wou déi Aarbecht, déi dragestach ginn ass, net ëmsoss war.